Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yis-wen, wanṣuf yis-kent, assalamu ɛalaykum, wassalamu ɛalaykum, aytmaten, ar les nouvelles de l'Algérie nouvelle, aytmaten. Ad ncay, ad nwali les nouvelles de l'Algérie nouvelle. Abdelmadjid Tebboune a reçu ce dimanche à Alger le chef de l'État malien, Bah N'Daw, en visite de travail et d'amitié. Akka tettwalim aytmaten, ihi, aselway neɣ berzidan n tmurt n Mali yusa-d ar tmurt n Lezzayer. Jusque-là, normal. Mais aytmaten, nekkni akka ara nettwali, ha? Ayɣer d Cengriḥa ara t-id-iqablen? Pourquoi il n'est pas président? D acu n tmara k-irran, a gma k-irran, ad tennaɣeḍ akked win k-irnan, arami obligin berzidan-agi n Lalman bac akken ad d-ihḍer s trumit, u nekkni nehḍer luɣat n listiɛmar? Ayɣer? Et pourquoi ur s-tceggɛem ara l'amir Ɛebdelqader Lmali? Ben oui, directement d netta i iḥekmen. Ɛebdelqader Lmali, wi amjahed-nni, teẓram akk amek. Muqlet mliḥ aytmaten, ha? Muqlet mliḥ. Akka tettwalim aytmaten, berzidan n Lezzayer, voilà, yakumpani berzidan neɣ aselway n, j'allais dire l'Allemagne, aselway n Mali, bac akken ad as-immey d anwi i d berzidan n Lezzayer. Voilà, à l'arrivée, aytmaten, les rôles s'inversent. Amzun akken ur d-myugaren ara akk. Dagi ad tettwalim aytmaten, berzidan entre gar tacciwin n Lezzayer, yemla-yas i berzidan neɣ i uselway n Mali d anwi i d berzidan n berzidan n Lezzayer. Ma ur tefhim ara aytmaten, cayet-tt-id au ralenti. Voilà, d anwi i yellan akk akked-sen? Baghdad Dage, le ministre des Affaires étrangères Sabri Boukadoum et du ministre de l'Intérieur. Ad iqabel timsal yecban tigi. D acu i yeswehmen aṭas aytmaten, akka tettwalim, aql-aɣ akken qqaren, nous sommes dans une période de pandémie mondiale aytmaten. Tous les avions sont cloués au sol. Llan yabad ur zmiren ara akk ad ruḥen akk ar tmurt xas tekfa twacult-nsen. Mais widak-agi normal, ils ont pris le risque. Bon, amezwaru nezmer ad d-nini i vacciné, wis sin. I wis sin, aselway-agi n Mali. Aytmaten. Yeɛni a Rebbi, qu'est-ce que c'est que? D acu-t uvirus-agi n Covid-19 par rapport i tmurt n Mali i d-iɛicen akked Ebola? Ah oui, Ebola, virus n Ebola. Ah oui, u yernu ahat, balak nekkni ur nezmir ara ad d-nesnulfu le vaccin, mais Tafriqt quand même, di tmurt n l'Afrique, ma temlal Lmali akked Lezzayer, nezmer ad d-nesnulfu ixerṣum un variant n Covid u virus. Tif-aneɣ l'Afrique du Sud, yeɛni, i d-yesnulfan un variant sud-africain, tif-aneɣ le Brésil, i d-yesnulfan un variant brésilien, tif-aneɣ l'Angliz, i d-yesnulfan un variant anglais. Ibawi ad tnejmeɛ Lmali akked Lezzayer, ad tesnulfun un malien, algérien, ad tesnulfun un virus malarien. Malarien. Oui, t'as le virus, oui, mais j'ai malaria. Eh ben voilà. D avirus et le vaccin en même temps. Ad nesɛu une immunité à vie. Wten-k-id ssarux, oui, mais j'ai malaria. Telluẓeḍ, oui, mais j'ai malaria. Wten-k-id s bomba, oui, mais j'ai malaria. Ḥekmen-k s ẓẓur, oui, mais j'ai malaria, et cetera, et cetera. Aytmaten, ɣef acu i tella terza-agi, meḥsub i d-yusa uselway n Mali bac akken ɣer tmurt n uselway n Lezzayer, aytmaten, parce que bientôt les élections, ad sen-fken meḥsub lxibra-nsen neɣ l'expérience-nsen di tezwir n lintixabat, aytmaten. Akka nwala, aytmaten, yebda ṭṭbel. Yebda ṭṭbel, atan wwin-d yiwet, aytmaten, d tajdiṭ. Tamezwarut-nni, ad muqel kan amek i d as-semman, aytmaten, c'est-à-dire qwan ibenduyar, bdan-d ibenduyar, ad nwali isem-is. عن عهدة برلمانية السادسة اللي كان نعيمة فرحي، نعيمة فرحي، نعيمة فرحي. Truḥ Naɛima Ṣalḥi, tuɣal-d Naɛima Ferḥi. Ferḥi, Ferḥi, ya benti. Tuqqleḍ d tadipitit. Tuqqleḍ d tadipitit. 100 melyun s iɣimi. Anef i lḥirak ad iɣenni. Ferḥi, Ferḥi, ya mimmi. Tuqleḍ d tadipitit, tuqleḍ d tadipitit, apaspuṛ diplumasi, kkes-iyi lǧensiya ntaɛi. Ax Rebbi, bɣiɣ kan ad ẓreɣ Naɛima Ferḥi, Naɛima Ferḥi, Naɛima Ṣalḥi, à l'époque, xtaren-tt-id parce que d azuran uqadum-is, ur tettsetḥi ara, cayan yis times, et cetera, tzerreɛ lfetna, et cetera. I kemmini, ma ulac uɣilif, a Naɛima Ferḥi, ɣef wacu yeɛni i kem-id-xtaren? Quels sont les critères swayes i kem-id-xtaren bac akken ahat ad tuɣaleḍ d tadipitit? Nezmer ad nẓer? صح يقولوا الكثير اللي يقولوا هو الجمال ليس عيب يعني في الحقيقة. Ɣef zzin-is, c'est-à-dire d coup de foudre, iwala-tt-id kan ccɛeb azzayri, direct d coup de foudre, iẓra direct belli d tagi i d tadipitit-ines, mačči d tayeḍ. Ccɛeb azzayri kamel. اختاروني نكون فيها، وهما مجموعة من سكان مدينة سطيف. كنت متأسفة في حقهم، وبما أني كنت نمثل العدالة وندافع على Naɛima Ferḥi, acu am-nniɣ, acu am-nniɣ, ruḥ wekkleɣ-am a Bumerṭu, ruḥ wekkleɣ-am a Bumerṭu, s kemmini s tfewwart-inem, am yerẓ anzaren-im situ, am yerẓ anzaren-im situ, dayen, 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 ad tcemiteḍ. Dayen, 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 ur tezyineḍ. A Naɛima Ferḥi, ḥeqq Rebbi, justement, nniɣ-as depuis même nekkini mi k-d-wayaɣ, wayaɣ-kem-id kan direct, nniɣ-as wellah, ar tettakeḍ ccbuh ar tinna isem-is tura, Angelina Jolie, direct. نفضل أنجلينا ميركل أنا. نفضل أنجلينا ميركل أنا. نفضل أنجلينا ميركل أنا. Angela Merkel, carrément. Angela Merkel. Et pourquoi pas, hein? À une seule différence. C'est-à-dire, nettat, zeɛma ad d-tiniḍ, c'est une première puissance mondiale. Et kemmini, la première puceuse mondiale. Sinon, la kif kif-ikem d Angela Merkel. D acu-t akken lmiti-inem? صلوحة الجبة السوداء. Non, non. Axju cciṭan, aql-aɣ en famille. Ers ajellab-im, ers ajellab-im, terseḍ ajellab-im. Balak ay atmaten, balak ay aysetmaten, à la limite, moi je vois aucune différence entre le juge n téléphone akked les avocats n télévision. Balak, balak. Mois de juin-agi, aṭas les avocats n télévision ara yuɣalen d les juges n téléphone.